Ira utlwa mogana Makgaba goriana ne tshego ke magala le kataga monna ho hobe tseo ba tloele matlokwane le gapongo go dikopole ge di jaaka maditseng setjala ba mogala swetla nna ke le tempa la kota ka mpa maungwa ke Makgabane a ke ntse ke ke ba go tsila bua tsa banna gotla ala ke di kantola ha ona twa pina kala ha di go ba le di atouta ke maketse ke mo jwa botse go ba le sika ke kganye data ha ke na kgawa le sika la dole ke monyetsi di khala ke boetse ke a pheta Makgaba le ntse le botsana le tsaba ho botsa le ntse le botsa ke tsotse ke Makgabane ha ke a tswala ke bele uwe ke theule ka te bumagu a thola ke bonna ba le lokane le mpa molemong wa batho ba tsa tsebeng ke mmola ke tletse ya bela nna ke tsotse ha ka bosibu ke mataka ke tane ka ha ka motse sepupu se mataka di twathe mafala ka gatisa mahanana lokolosi ana e nyanya ba tswetsi dilo ke ba tla ke tshela popo mola ke dumedisa batho ke ba gatile ntate le phatsane pita bua ka wena ntata maphatla ntata mpo le mpotsana monga kolo yetsa ka go gata o ba di ho ngata o tlo ntsetela ka bela fota mo kana magapo Makgabane ke bina ka data dineng ke be ka tlola le khale ke tsaba ntati ya ka mpola ya mohale ya ka ntaba ka le gumonteng mohale ya ka ntaba ka le gumonteng mo kana Makgaba ke batla ke manthela mo sedi mo tsinga mo kopana ke dimedisa ntate mo kgetho wa ngaka le tiela bo dimela ntata mahadiyo ntata thabo yo mo tsone vivi Makgabane ke kolo mathagane ke tsanne tlo ke tsamatsong ba batho ba data ke jalo ha ke matso a ba go kwata Makgaba ke pagola ya ntwa ke a thobisa phagala tshita tlhakutsa mo ga dingolwa di thilane tse khala ke di ka tla tata wa le pile ha ke le teng o monne ya mathokwane ya matsana pohomo kana le dimanna ke wa se khathale mo ke tshia nna makatla o tsaka o ntse go nna mo kana Makgaba ke se ke ka tloba teng o go tswa teng ha ka tloba ke ntse ke phela le mpola e ntwe tseo ke madimo a ka ja ntata ba mpola ya le re nka jana ka mo kana Makgaba ho ba ke se bile ke kutla point ke na henya mangwe ka upa ke rata o gogwanya puo le batswana ke fumane bontate ba tswa mantse ba ke tsa mokgwa magana Makgabane ntwa ha e lwana le tao di ke lwane ke tole khafola ka mopiana le ka le mela ka ke tole khafola ho ba ke lwanela ba hale mo kana Makgaba ke lwanela le makwala a ke a le mala a e tswa po ka ka pale ngwana le ntumedi setse tau ngwana wa ntate telwa a buti a tukunya ka pomalla jwana a itse ya mmagwane di le mmagwa tsa bana ba ntate tello le tle le ntumedi setse le yana ngwane soshobane nna ke a buti a ka pelang Makgabane ha ke ntse ke di tshwetsa le fatse ke bona di maka tsa mokena ke bona di tloga tsa ka di fetwa kgaoletsi ya bogoko le tlo kana ke loga hona le hona ke itse ke mmamagwala ke sa ikweletse tsa motlholo ke di a di tswa ka pola ka di ena metšhini ka di tlola ho sebetsa dikompela di tshela diokisiti di a di network di bona di tlola ho bereka Makgabane ke kwa ke timisaele ke bo monka nna ka tsogola di lene mme ha e tshole le ntse mowe a ke bine ho ba le ke le khala ke ka po ho bua ho ba le ke le mohale ke mpa fela ke le wa di khantsa gotla hanyane ke le vehicle